Cara agar hati bisa bersih. Membersihkan hati kan punya ilmu, ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nyoe ilmu tazkiyatun nafsi. Makna tazkiyatun nafsi, tazkiyah membersihkan nafsu, jiwa, membersihkan hati. Jadi, cara jih pelajari ilmu tasawuf lé. Nangkian amalan, peue amalan tapeubuet. Tasawuf nyoe belajar jih kon teuh lé tuha, beriringan. Belajar fikih, tauhid, tasawuf beriringan. Na tameudeungoe takhliyah dan tahliyah. Jadi, takhliyah dan tahliyah konsep membersihkan até ilée baru taisi até dengan sifat-sifat terpuji. Sebenarnya hakikat tasawuf dua boh, takhliyah, tahliyah. Takhliyah bersihkan ilée ubena até. Toh sifeuet nyang hana gét, sifeuet teukabur, sifeuet ria, sifeuet ujub. Nyan hana mungken tabahas uroe nyoe, payah tabeuet ileumèe tasawuf. Meusé tanyoe saat beribadat kepada Allah pun na karena manusia atau hana. Na meutamah rasa seunang seumangat tanyoe watèe ramé ureueng kalon atau hana. Meunyoe meutamah rasa seumangat watèe ramé ureueng kalon, nyan indikator berarti amalan tanyoe ria, hana ikhlas beubuet. Enteuk ikhlas nyoe geubagi lom, ria nyoe geubagi lom, dak bacut-bacut jih, pelan-pelan, step by step saja. Bacut-bacut tapeugadôh sifeuet-sifeuet nyang hana gét, watèe ka abéh gadôh sifeuet nyang hana gét lam até, baru tahiasi até deungon sifeuet-sifeuet nyang gét. Ha, nyan cara peugleh até jih. Jadi hana amalan kon na bacaan khusus peue tabaca mangat gleh até, hana. Tapeubuet ju proses nyan, tazkiyatun nafsi nyan proses. Nyang tanyoe han jalan meunyoe hana tamulai, tamulai bacut-bacut ju. Teuntèe deungon ilmu nyang ka na kan. Maka jih tasawuf pun geupeurunoe kan bertahap dari taisir akhlak, nyang geupeuék watèe nyang bacut, taklim-taklim, peuék watèe nyang bacut kan. Ha, Minhajul Abidin, Sirajut Talibin ni sampai trok bak Ihya, bacut-bacut. Apakah dapat mempusakai lupa apabila membaca tulisan di batu nisan melalui gambar ataupun foto? Nyoe na sebahagian pendapat, tapi kon na lam hadis. Na tuléh lam kitab-kitab Jawa ataupun kitab-kitab nyang sebahagian kitab ladum baca tulisan bak batu nisan bah jeuet keu pusakai tuwoe. Tapi baca nyoe nyang maksud kon tabaca di saat taziarah. Taziarah kan biasa tabaca mah, dusoe soe po kuburan. Ha, nyoe ya baca-baca dah hana peureulèe. Masuk sampôh broh watèe malam nah, kan teumasuk meupusakai tuwoe, jeuet pusaka papa, nyan macam ladum. Tapi hal-hal lagèe nyoe, bèk tayakini 100%. Dai jih meunoe mantong. Itu patokan lam udép lagèe nyoe. Toh nyang bermanfaat tapeubuet. Nyang hana manfaat, teumasuk ya baca-baca iklan koran hana manfaat nyan. Baca gam-gam cantôi, peue tabaca gam cantôi. Hai baca sekilas jeuet bèk sampai ya baca ulang-ulang trok padum goe. Kitab dah na ulang-ulang lagèe nyan. Ladôm peue nyang geujak geubaca, na meutuléh likot moto, meutuléh bak-bak iklan, bak-bak nyan pih baca mandum. Ha. Peue nyang na iklan-iklan rukok mandum baca, ya, hana peureulèe nyan. Teuh nyang penting-penting na baca. Nyan maksud inoe kon baca tulisan bak batu nisan to. Hal-hal nyang hana penting geuyue hindari, karena nyan jeuet keu tuwoe, tuwoe ileumèe. Sabab nyan ka hana manfaat tabaca tulisan bak batu nisan. Nyang geutanyoe inoe baca melalui gambar atau foto. Tabaca bak gambar ngon foto, foto bayangan, na kheun batèe nisan, nyang baca bak batu nisan asli di maksud. Apakah boleh tayamum dengan abu kipas angin? Ha, meunyoe memang beutôi abu, boleh. Meunyoe labah, hana boleh. Sabab bak kipas angin nyan ada dua macam, ada kala abèe, ada kala labah. Ci peuriksa lé nyang abèe, nyang abèe dia teupuk ipe, abèe berarti. Meunyoe labah, berarti hana jeuet, hana jeuet ngon labah tayamum. Abu kipas angin nyoe. Kon abu nan ureueng. Abu kipas angin, abèe nyang na bak kipas angin. Meuabèe bak kursi moto pih jeuet. Ci teupuk kursi moto, moto-moto BA Salam nyang gampông nyoe keunan meuabèe kursi biasa. Ci teupuk kursi, ipe abèe nyan cok tayamum laju. Nyang penting dia teupuk na ipe abèe, meuri bak jaroe. Ka jeuet tayamum. Tapi beupasti abèe, bèk enteuk asap kadang atau jeulabah. Amalan apa yang bisa kami lakukan agar bisa terhindar daripada maksiat? Maksiat nyoe penyebab jih na dua. Na nyang, karena pertama na nyang datang dari nafsu, na nyang datang dari syaitan. Sesuatu yang bisikan daripada nafsu, cara menghindari jih dengan le ingat maté. Nyoe bisikan daripada syaitan, cara menghindari jih dengan banyak zikir. Sabab lam hadis lé peugah tanyoe tabaca zikir nyoe syaitan dimundur. Kan bisa tarasakan keudroe teuh godaan nyang dari nafsu, hawa nafsu, keinginan tanyoe. Teuh godaan dari bisikan syaitan. Meunyoe godaan bisikan syaitan, cara hindari melalui zikir. Meunyoe godaan bisikan nafsu, cara hindari dengan banyak mengingat maté. Tanyoe meunyoe le taingat maté, han tapeuturot hawa nafsu. Karena tanyoe udeb kon di donya mantong, na udeb singoh le maté akan tapeutanggungjawabkan. Air uapan AC pendingin ruangan, jika sudah sampai kadar dua kulah, apakah air tersebut digolongkan pada air mustakmal? Nyoe ka trok dua kulah, peue jeuet mustakmal mah? Sebab lam AC nyoe na iboh peureukeuen pun nan nyoe. Na nan ka tuwoe lôn. Nyang ata nyan mampu menciptakan uap air. Malah nyoe kali pernah na mubahasah tentang ie AC meunyoe trok dua kulah han jipakai untuk seumayang seulama hana gadôh bèe-bèe ie. Seulama wasaf ie hana gadôh bèe, hana gadôh ciri-ciri ie, jipakai untuk berwuduk. Ie AC nyang meunyoe ka trok dua kulah. Sebab ie nyan kiah jih keunoe kiah jih, bak salju. Salju nyan hantom neujak nanggroe beusalju droe nah. Salju nyan kan dari hana sapeue na, nyan meuseu watèe tinggi salju. Nyoe meja nyoe nyang kosong, enteuk peunoh jeuet lagèe éh batèe. Éh noe jeuet tuba. Enteuk ban cair jeuet keu ie lom. Nyan ie nyan pane ka hana sumber. Sabab sumber ie nyan jih na nyang lam udara, sumber ie keu lam tanoh tok. Na lam udara kan na ie teuma. Mana meuri kadar air jih rendah. Teuka meusaho, lagèe lam salju ka meusaho, le jih. Jadi, AC nyan kon angén biasa, na iboh ubat lam AC nyang ubat nyan mampu dipeuteubiet ie. Kondensor. Oh, kondensor, gata nyan juga. Putra hom. Jadi, ie AC nyoe hana beunajih ie AC, dan meunyoe trok dua kulah, meunyoe teukeudi ie nyan hana pernah terpakai ho laén, karena makna mustakmal nyoe terpakai untuk tarah atau wajéb. Bèk salah-salah surah mustakmal. Mustakmal nyan kon terpakai, bahasa tanyoe makna terpakai, kalau terpakai ka meunan. Miseunyoe ie saboh ember, taculok jaroe, kon tujuan untuk tarah wajéb. Culok jaroe untuk tarah jaroe untuk makan, nah, cuci tangan sebelum makan. Untuk nyan, nyan hana mustakmal ie nyan. Walau lam bahasa Aceh kheun ie ka teupakai. Kon mustakmal makna teupakai. Makna mustakmal ie nyang ka tapakai untuk tarah tawajéb. Tarah wajéb rhah muka meunyoe bak tueng udhu, rhah jaroe, rhah ulèe dan rhah gaki. Nyan nyang rhah untuk wajéb. Teuma junub, rhah wajéb. Jadi, ie nyang teupakai untuk rhah wajéb, nyang ie nyan hana trok dua kulah, nyan nyang mustakmal. Nyang mustakmal pun, meunyoe pandangan Imam Ghazali, hana ie mustakmal. Na khilaf ulama cit tentang ie mustakmal. Mayoritas ulama mustakmal, tapi meunyoe pandangan Imam Ghazali, hana mustakmal. Hukum memakai sarung Rabbani yang ada gambar Masjidil Aqsa. Tapakai sarung Rabbani na gamba meuseujid. Man gamba meuseujid tu, tapakai peue tujuan? Peue untuk ihanah? Nyoe untuk ihanah dosa. Hana tujuan teuh untuk taihanah man gamba meuseujid nyan pi. Cuma gamba kan ka meuseujid kah? Gamba mantong. Kecuali meunoe untuk meunyoe gamba Ka'bah, gamba nyang jelas nyang na tulisan Al-Quran lagèe bak Ka'bah asli na inan. Nyan nyang hanjeuet. Meunyoe sekedar gamba meuseujid mantong ataupun gamba jih lam bentuk lagèe gamba peureukeuen karikatur atau map meunan. Hana tulisan-tulisan nama Allah atau ayat Quran inan, nyan hana upu. Sabab nyoe kon tujuan untuk menghinakan, cuman hanya sebagai logo, nah. Gambar sebagai logo, na bupu kan. Nyang bèk tujuan tu tapeuhina, nyang tapeuhina pih kon gamba harôh meuseujid asli deh. Nyang gamba tok. Gamba nyang gamba ngon kon meuseujid, gamba meuseujid na bupu. Kelezatan dalam mendapat menuntut ilmu, kelezatan dalam menuntut ilmu cara jih harus tajadikan ilmu nyoe ilèe beu di ateueh segala-galanya. Baru na lazat. Ha, mungkin tarumpok kelazatan meunyoe até tanyoe mantong tergantung dengan hal-hal duniawi. Singkirkan ilèe selain ilmu, baru tarasakan kelazatan ilmu. Meunyoe mantong na lam até tanyoe nyang kon ileumèe, mantong le leubeh peunteng hal nyang laén, nyoe hana meurasa lazat deungon ilmu.